mai ki ngā take o te iwi Māori. Mai te rerenga wairua ki Whaingaroa e. Nau piki mai nau kake mai rā, ki te whare kōrero o Te Karere. Ko Tukupea e Shakomako tēnei. I tēnei rā ka ahu atu tātou ki roto o Whaingaroa, ki te tirotiro haere ki tētahi o ngā whenua ātaahua o reira. E kīia nei ko Te Mauritau, anō ki tētahi whenua rangatira o Kirikiripū. Kei a Tukipe Williams te roanga o ngā whakamahuki. Kia ora te whānau, kua tae mai au ki tēnei whenua ātaahua o Te Mauritau. Ki tē, ki tēnei whenua ka kōrero au ki ngā, ki tētahi o ngā toa o tēnei whenua. Nō te tau 1800 ish. Nō reira, nau mai, haere mai. I tēnei wā, kei te uiui mātou ki te taha o Korotoatoa. Kei te rongo ahau i a ia ināianei. Kia ora te whānau. Ko Koro Toatoa ahau. Ko au te taitoa o tēnei whenua. Titiro rā ki tēnā maunga. Ah, kerikeri pū. Te ātaahua hoki o tēra whenua. Kia ora. Tau ka tau. Tau ka tau. Tau ka tau. Ki runga Waikato whangaia mai ra. Ne, ne, me ara tū ara te ara tau. Hei tā Hikariri, hei tā Rukawha, homai a puku ki a wete wete, wete wete. Ara tū ara te ara tau. Hei. Tēnā koe e te pāpā a Korotoatoa mō ōu kōrero. Tēnā ka hoki atu ki a Tukipia Williams. Me tētahi ko tokorua e noho ana ki te whenua papa o Papaora. Ināianei, ki a koe te wā, Tuku. Tēnei wā, kei te uiui mātou ki te taha o ngā kaimahi e rua ināianei, ā, ko Tiaki rāua ko Maddie. Ao mua, he aha ngā tino mahi i runga i tēnei whenua? Ā, ki taku nei mōhio, ko Ko ngā tino mahi ki runga i te whenua nei te whakatipu kai. Nā te, nā te tītaha, te ngāwari o te whenua nei me te tino oranga kei roto i te one. Ki ngā kōrero, he wāhi, he wāhi whakatipu kai, he māra, ā, ko Papaora te ingoa, ki, ki korā pea he whare wānanga e ai ki ētahi. Ā, nō reira he, he pā hoki ki runga rā, ko Kirikiripū. Pā tūwatawata. Pai ake nei ko ētahi pānui. Ka haere tawhiti. E kore au e waro, e kokoro. Iriiri au e. Tēnei o Tikitiki-o-rangi, tēnei o Pia, tēnei o Tāura, hei hanui, hei hora, hei hataketake ki a koe, i ō e. Puritia i te ioio nui, i te ioio roa, i te ioio te pūkenga, i te ioio te hiringa wānanga tipua, i te wānanga ariki, i te wānanga atua. Nō runga anō i ngā rangi tūhāhā, nō te uruuru tipua, nō te uruuru tahito, nō te uruuru matua ki a koe e Io Matua e. E 2 tau e Tāne te waiora e, ko te uhi, ko te uhi kōa. Hau mai e nā uhi, hāumi e, hui e, tāiki e. Ka mātau anō hoki te maringanui, i tae atu a Kōka Katerina hei whakakapi i ngā uiui. I noho tētahi iwi ki konei? Taku mōhio ko Ngāti Koata te iwi o konei, ko Mauriri te rangatira o tērā iwi. Nā wai i whakaaro kia tapaina te ingoa Te Mauritau mō tēnei kaupapa? Nā, nō māua ko Whaituihana tērā whakaaro. Te wā i whakaritea kia tū tēnei wānanga. Mō te mauri tau hei whāinga mō te ngākau tangata. He papakāinga tēnei wāhi, he pū, he pā, he pā tūwatawata tērā, um, he whenua, he māra kai tēnei. He nohonga tangata tēnei o Ngāti Koata. Tēnā koe Tukupeo Williams me tō ripoata mō ēnei take. Ināianei ka tahuri atu mātou ki ngā kōrero hākinakina. Ririri! Oh, kia ora koutou. Ko Koro tēnei ta kaiwhakapaho mo te hākinakina i tēnei po. Ana ki te raruraru nā Warriors na te mea ko Shaun Johnson e māuiui ana. Nō reira, i pātai atu rā te kaiwhakaako ki a Matua Quinton mēnā wātea ana ia ki te tākaro, ka mēma ia kao kaumātua ana ōna waewae. Nō reira ka pātai ki a Matua Winiata, ka rī whakaae nā te me paru ōna hū. Ō, ka pātai ki a Matua Jeremy, engari i tīhaingia ōna tarau. Nō reira, ka pātai ki ahau, ka whakaae au, nō reira kei te tākaro au mō te Warriors ā ngā rā whakatā. Kia ora mai. Tēnā koutou te mininga i whakarata mai ki tēnei kiriata. Ko Tukupea Shakamako tēnei. Nō te akomanga Matariki, te rōpū aroha ki te reo, mō te karere. Tūrō Hawaiki! Wah! Nā Mum, Dad, Nan, Koro te pūtea tautoko. Toitū te whānau. Hui!